Pioneer CTS 610, un aparatito de alta gama muy raro de ver. No está para tirar cohetes, pero está bastante decente. Tiene algún picotazo aquí arriba, aquí la tapa una ligera, leve, no sé si rotura o es solo una marca, aquí también. Pero lo que pasa es que esto suena increíble, este aparato. Es la segunda unidad que tengo. Es doble capstone y el mecanismo de referencia, igual que todos los platinos CT, desde 737 hasta 95. La pantalla se puede apagar también. Dolby C, Dolby B. Correas y embrague nuevos, todo el mecanismo desmontado, lubricado y listo para funcionar. Esta es una cinta de Maxwell bastante reusada. Ahora vamos a hacer una prueba de grabación. Graba increíblemente bien. Es que el anterior que tuve también grababa así de bien. Ponemos el Super Auto Blend y empieza a buscar la mejor opción para la grabación. Vías, level y ecualización. No es muy caprichoso este aparato en las cintas, por diferencia, por ejemplo, el CTA1 es muy caprichoso, necesita cintas casi nuevas. Uno de los 9X también es más caprichoso que el otro. Bueno, vamos allá. Un hit de los finales de los 80, más bien del 90. Esta cinta, como es una requete usada, la grabamos en 0 decibelios. Es perfecto lo que se ve. Sí, pero se ve a contraluz todo porque se apaga la luz. Es un aparatito normal y corriente. Estaba bastante decente, con muy poco uso. Así es el funcionamiento discreto con la pantalla apagada. El uso de un aparato se nota por el desgaste más bien del motor de power, porque esto es dorado, esta parte es dorada y de mucho uso. Aquí ya se queda sin dorado ni nada, se borra. Como ven, esto está impecable. Cabezola pinch rollers impecable. Y aquí ponemos return, directamente return y play, y empieza solo desde el 0. Si pulsamos solo el return para, pero return y play, no todas las platinas tienen esta opción. Y esta es la grabación brutal. Impresionante aparatito.
autoplay. Funciona todo impecable, suave, como debe ser. Incluso sale timer cuando tenemos el autoplay. Muy chulo, sale el timer y todo. Está en venta